الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، فبشره بمغفرة وأجر كريم، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون، قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون، قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين، قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم، قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون، وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون، وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون، أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون، إني إذا لفي ضلال مبين، إني آمنت بربكم فاسمعون، قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون، بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين، وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين، إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون، يا خسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون،
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وندعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفق بالصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سبل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا ينكلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أفلم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينشرون. لا يستطيعون نشرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أَوَلَمْ يَرَوْا الْإِنْسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. وَضُرِبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المشير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Selanjutnya, monggo Gus Sulil. Sini, di atas ke bawah. Mas ini kurang maju ke sana sedikit. Kurang maju. Sini, Pak. Lagi-lagi Pak, atas ini. Lagi. Sampai sini, ya. Cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma wa rizukna fahma, amin ya rabbal alamin. Para hadirin dan hadirat yang saya hormati, juga para penyimak pengajian Ihya melalui live streaming dimanapun kalian berada. Sebagaimana kita ketahui bahwa pengajian Ihya setiap awal bulan pada malam Jumat setiap minggu pertama dilangsungkan di Masjid An-Nahdoh di kantor PBNU di Jalan Keramat Raya. Ini menjadi acara yang rutin, jadi Anda bisa menaruh di jadwal, kalau punya waktu kosong silahkan datang ke Masjid An-Nahdoh di Jalan Keramat Raya di kantor PBNU setiap awal bulan ya. Malam ini kita akan meneruskan pengajian Ihya pada halaman 933, tetapi ada bagian sedikit pada halaman 932 yang mungkin tidak ada dalam fotokopian yang ada di tangan teman-teman, tetapi hanya satu baris saja sehingga tidak masalah. Nanti kita akan teruskan dengan halaman 933. Teks sudah saya sebarkan melalui akun Facebook saya, dan juga yang hadir di Masjid An-Nahdoh juga sudah mendapatkan fotokopian. Mari kita mulai ngaji Ihya malam ini dengan menghadiahkan Al-Fatihah kepada Imam Ghazali, muallif atau pengarang dari kitab Ihya ini. Ila ruhi nabiyyina wa syafiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila arwahil anbiya'i wal mursalin, wa ila arwahil auliya'i wa syuhada'i wa salihin, wa ila arwahil ulama'i salihin wal muallifin wal musannifin, khususan muallif hadzal kitab hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali qaddasallahu sirrahu wa nawwara dhurihahu wa 'ada 'alaina min barakatihi wa nafa'ana bi 'ulumihi, wa ila arwahi amwadil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, khususan ila arwahi muassisi jam'iyyatina Nahdlatul Ulama, wa ila arwahi muassisi al-jam'iyyatil islamiyyatil ukhra fi baladina Indonesia, wa ila arwahi abayina wa asdadina wa ummahatina wa masyayikhina masyayikhina syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa fi riwayatin wa qala Abdurrahman ibn Samurata. Ini tidak ada pada fotokopian, hanya satu baris saja. Waqala dan berkata Abdurrahman ibn Samurata, sahabat Abdurrahman bin Samurah. Ini masih berbicara mengenai hadis-hadis ya, yang berkaitan dengan husnul khuluq, mengenai akhlak yang baik, yang merupakan pintu pertama. Karena kita ini di dalam bagian kitab Ihya yang berbicara tentang kitabur riyadhatin nafsi ya. Kitab mengenai olah batin ya. Kitab tentang riyadhah atau dalam bahasa pesantrennya rialat ya. Rialat itu sebetulnya dari bahasa Arab riyadhah. Karena orang Jawa enggak bisa bilang dot, dotnya menjadi lam, menjadi l, maka dari kata riyadhah menjadi rialat ya. Nah, kita sekarang ini pada bagian ya tentang riyadhatun nafas ya. Bagaimana melatih jiwa manusia supaya dia mencapai tujuan yang kita tuju bersama, yaitu pertama tujuannya adalah menghindari
sebagaimana dibahas pada bagian sebelumnya, menghindari madakhilus syaitan, ya, menghindari jalan-jalan yang biasa dipakai syaitan untuk merusak jiwa manusia. Itu tujuan pertamanya. Yang kedua adalah mencapai apa tujuan yang lain, yaitu kita menghiasi diri kita dengan perbuatan yang baik, atau yang dalam istilah tasawuf disebut dengan tahalli, ya, menghiasi diri dengan sifat-sifat yang positif, ya. Tahalli itu adalah menghindarkan diri dari tadi itu madakhilus syaitan, ya, pintu-pintu masuknya syaitan kepada jiwa manusia yang destruktif. Kemudian tahalli, menghiasi diri dengan sifat-sifat yang positif. Itulah tujuannya, ya. Itulah tujuan dari riyadhatun nafsi atau training, ya, melatih, mendrill jiwa kita sebagaimana orang belajar bahasa. Apa sih ciri khas orang belajar bahasa itu? Orang kan belajar bahasa itu kan salah satu cirinya adalah drill. Drill itu apa? Kayak bor yang apa, drill itu ngebur tanah itu loh. Ngebur itu kan tidak bisa langsung but dari atas langsung ke bawah, tapi proses yang pelan-pelan, kemudian ngotot, maksudnya ngotot itu terus-menerus, begitu berhenti ngebur itu nggak bisa berjalan, ya kan? Makanya orang belajar bahasa itu drill, yaitu ngulang-ngulang terus kata yang sama sampai itu melekat di dalam memori. Itulah metode belajar bahasa yang umum untuk semua orang, yaitu drilling, seperti orang ngebur tanah pelan-pelan, ya, sampai dia masuk ke dalam dan nggak boleh berhenti. Begitu berhenti drillingnya, maka dia nggak masuk. Nah, itulah namanya riyadhatun nafas, ya. Riyadhatun nafas itu seperti orang ngedrill, seperti orang belajar bahasa, dilatih terus-menerus. Sebetulnya apa riyadhatun nafas itu, ya, sama dengan riyadhatul badan sebetulnya, olahraga. Olahraga itu kan orang itu biasanya bisa mencapai skill tertentu di dalam olahraga, itu kan nggak bisa ujuk-ujuk. Dia harus sejak umur masih muda itu mulai berlatih untuk membiasakan badan ini untuk menguasai teknik tertentu, ya, menguasai teknik dribbling bola misalnya, atau kayak gitu-gitulah. Itu sama sebetulnya riyadhatun nafas itu seperti itu. Jadi proses melakukan drilling terhadap jiwa manusia. Nah, pertama, ya, drilling pertama itu adalah mendrill kita untuk melakukan, untuk menghiasi diri dengan husnul khuluq. Inilah bagian yang diulas pertama di dalam kitab Ihya mengenai riyadhatun nafas ini, sehingga kita baca-membaca dari kemarin saya kopdar di Pekalongan dan sebelumnya di Jepara, di Karimun Jawa, saya membaca banyak hadis mengenai husnul khuluq, mengenai akhlak yang baik, ya. Nah, ini masih di situ sekarang. Ini hadis riwayat sahabat Abdurrahman ibn Samurah, ya. Kunna, ada kita para sahabat Nabi, indan Nabi di hadapan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata Kanjeng Nabi, memberikan semacam ceramah, ya. Inni ra'aitul barihata ajaban. Ini sesungguhnya aku, Kanjeng Nabi, ra'aitu, melihat aku, al barihata, tadi malam, ajaban, suatu keajaiban. Apa keajaibannya itu? Ra'aitu, melihat aku, Kanjeng Nabi, rajulan, seorang laki-laki, ya, min ummati, di antara umatku, jathian, yang apa itu, duduk duduk jongkok. Nah, jathian jongkok, ya, ala rukbatehi, di atas dua lututnya laki-laki itu tadi itu, wabainahu, dan di antara, ya, dan dalam keadaan jumlah halia, di antara orang itu, wa bainallahi, dan di antara Allah, hijabun, ada satu hijab, ada satu penghalang, ya. Orang ini berlutut jongkok di hadapan dan di hadapan dia ada hijab yang menghalangi dia dengan Tuhan.
Jadi ada penghalang yang membuat dia terhalang sampai kepada Tuhan. Nah, kemudian faja'a, maka datanglah husnu khuluqihi, akhlak baiknya orang tadi itu, karena dia ketika hidup di dunia punya attitude ya, punya sikap sosial yang baik. Kemudian akhlak yang baik ini menjadi semacam surat kata belece atau rekomendasi, kira-kira gitu. Ya, surat rekomendasi kalau sekarang namanya SK apa namanya? SKCI apa ya? SKCK. Ini orang-orang pada mau nyalon presiden kan harus punya SKCK itu. Fa'adkhala, maka memasukkan akhlak yang baik tadi itu kepada orang tadi itu, alallahi, kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhlak, jadi orang ini kira-kira menghadap Allah nanti. Jadi Kanjeng Nabi ini kayak punya visi ya, punya penglihatan tentang apa yang terjadi pada nanti di hari kiamat ya. Ada orang yang tidak bisa sampai kepada Tuhan, terhalang. Lalu dia disyafaati, dia diberikan rekomendasi, dia ditolong oleh akhlak. Jadi akhlak ini penolong kita nanti pada hari kiamat ketika kita di hadapan Tuhan dan kita mengalami defisit amal kita. Nah, itu akhlak ini bisa jadi rekomendasi dia ya. Ini cukup menjadi rekomendasi untuk berhadapan langsung nanti soan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala, dan berkata Anasun, sahabat Anas ya, Ibn Malik. Qala, apa kata sahabat Anas? Qala, berkata an-nabiyyu, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini masih tentang akhlak juga. Innal abda, sesungguhnya seorang hamba, layabluhu, sesungguhnya seorang hamba layabluhu, pasti ya, layabluhu, pasti sampai ya, fi husni khuluqihi, sampai orang tadi itu fi husni khuluqihi, karena atau disebabkan karena akhlak baiknya orang tadi itu, azima darajatil akhirati ya, besarnya derajat atau tingkatan di akhirat, wa syarafal manazili, dan kemuliaan tingkatan atau status ya, tingkatan. Sementara wa innahu, dan sesungguhnya orang tadi itu, al-abad la dha'ifun, sesungguhnya sungguh dia itu orang yang lemah, fil ibadati, di dalam masalah ibadah ya. Jadi orang yang ibadahnya kurang begitu keren ya, karena ya masih kurang lah ya, ibadahnya tidak terlalu sempurna ya. Maksudnya kesalehan individualnya tidak terlalu bagus, tidak terlalu nilainya 10 misalnya. Tetapi karena dia punya akhlak, dia bisa tertolong. Dalam hadis yang sebelumnya bahkan disebutkan, ada seorang sahabat melaporkan kepada Kanjeng Nabi, ada seorang perempuan yang kalau siang puasa, kalau malam seluruh waktunya dihabiskan untuk qiyamul lail, tetapi dia kesalehan sosialnya itu jeblok. Dia menyakiti tetangganya, dia menyakiti orang-orang di sekitarnya. Jadi kira-kira sahabat ini mengeluh ada orang ibadahnya bagus tetapi secara sosial jelek ya. Maka komentar Kanjeng Nabi apa itu, tidak ada kebaikan, la khairu fiha ya, itu kata Kanjeng Nabi, tidak ada kebaikan bagi orang seperti itu, bahkan hiya min ahli nari, orang seperti itu masuk neraka itu. Nah, hadis ini melengkapi hadis tadi itu yang sudah saya baca pada minggu yang lalu. Hadis ini melengkapi hadis sebelumnya. Jadi sebaliknya, orang ibadahnya tidak terlalu keren, tetapi karena akhlaknya baik, dia bisa ditolong. Dia bahkan mencapai derajat yang tertinggi nanti di akhirat itu. Dengan kata lain, ini hadis yang kira-kira ingin mengatakan bahwa kesalehan sosial itu nilainya lebih tinggi daripada kesalehan individual. Ini tidak untuk mengatakan bahwa kesalehan individual tidak penting loh ya, apa ibadah ritual tidak penting, enggak.
hanya untuk menekankan bahwa ibadah ritual itu tanpa disertai dengan akhlak, ya, sikap sosial yang baik, ya, ya kurang aja, nggak sempurna ibadah seperti itu. Nah, ini ada cerita menarik ini. Waruya, dan dikisahkan. Ini kisah menarik karena menandakan kontras antara watak Kanjeng Nabi dengan watak Sayyidina Umar. Waruya, dan dikisahkan anna Umaro, sesungguhnya Sayyidina sahabat Umar, khalifah kedua dalam Islam radhiyallahu anhu, istadzana, suatu ketika dia minta izin, sowan kira-kira gitulah ya, ala Nabi kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa indahu, dan di samping Kanjeng Nabi ini nisaun, ada wanita-wanita, min nisa'i Quraisyin, dari perempuan-perempuan Quraisy. Jadi Kanjeng Nabi disowani perempuan-perempuan. Jadi jangan dikira Kanjeng Nabi itu tamunya hanya laki-laki saja loh ya. Kanjeng Nabi itu tamunya ya ada ibu-ibu, ada fatayat-fatayat juga, ada muslimat, ada muslimatnya juga ya. Ini ada muslimat-muslimat Quraisy ini. Yukallimna, mengajak bicara perempuan-perempuan Quraisy tadi itu kepada Kanjeng Nabi. Bukan hanya ngajak bicara, wa yastakthirna, ya. Wa yastakthirna, dan berbanyak-banyak wanita-wanita Quraisy tadi itu kepada Kanjeng Nabi. Artinya ngobrolnya lama, banyak gitu loh, ya. Artinya bahas banyak masalah lah. Bukan hanya itu, aliatan, dalam keadaan keras, aswatuhunna, suara-suara perempuan-perempuan Quraisy tadi itu, ala sauti, di atas suaranya Kanjeng Nabi. Ini memang wanita. Jadi ada kisah perempuan-perempuan Mekah itu memang lebih apa ya, lebih asertif, lebih agresif kira-kira gitulah ya, dibanding perempuan-perempuan yang lain. Jadi mereka ini sowan Kanjeng Nabi, ngobrol lama sekali, banyak ngomong ya, suaranya keras banget ya. Jadi artinya, nah, Sayyidina Umar kan agak jengkel nih, gimana sih orang-orang kok gak sopan sama Kanjeng Nabi ini. Falamma istadzana, maka ketika minta izin, maksudnya kula nuwun ya, falamma istadzana, maka ketika kula nuwun, dalam bahasa Jawanya maksudnya minta izin, Umaru, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ketika Sayyidina Umar masuk, ini waktu perempuan-perempuan Quraisy tadi itu ngomong dengan Kanjeng Nabi, itu jilbabnya agak kurang beres loh, apa ada yang kebuka, ada yang, pokoknya santai lah. Kanjeng Nabi kan orangnya santai, jadi mereka dengan Kanjeng Nabi itu nggak ada semacam pembatas. Betapa Kanjeng Nabi itu akrab dengan aktivis-aktivis perempuan ini ya Pak. Jadi ketika Sayyidina Umar datang, tabadarna ya, kemudian bergegas para perempuan-perempuan tadi itu untuk memasang al-hijabah, hijabnya. Jadi begitu Sayyidina Umar masuk, karena ini orang yang galak kan, kemudian mereka pasang kerudungnya, dibenerin semua karena ini ada Sayyidina Umar datang. Sebenarnya lucu ini apa kejadian ini. Fadakhala, maka masuklah Umar, Sayyidina Umar, wa Rasulullah, dalam keadaan jumlah halia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadhaku, ketawa. Kanjeng Nabi ketawa lihat perangai sahabat-sahabat perempuan ini. Sayyidina Umar datang, langsung yang semula ngobrol enggak karu-karuan kan, terus kemudian berhenti semua, diem, terus kerudungnya dipasang semua, diperbaiki apa posisinya ya. Kanjeng Nabi ketawa. Faqala, maka berkatalah Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nabi ketawa, Sayyidina Umar tanya, mimma tadhaku, mimma, karena apakah tadhaku, ketawa engkau Kanjeng Nabi, bi abi anta wa ummi, demi bapakku dan ibuku. Ini apa ya, idiom yang sering dipakai oleh orang Arab kalau ngomong ya, bi abi anta wa ummi ya. Jadi kayak apalah ya, ya ini anu aja, kalau orang Jawa ya apa ya, kan ada kan kalimat-kalimat yang dipakai untuk hiasan omongan aja gitu. Wonten apa jenengan kok gujeng Kanjeng Nabi? Miapa coba? Kalau generasi milenial sekarang miapa? Aduh,
Jadi bi abi anta wa ummi. Kenapa Kanjeng Nabi engkau ketawa ya Rasulullah wa wahai Rasulullah? Faqala, maka berkata Kanjeng Nabi, ajibtu li haula'i. Ajibtu, heran aku li haula'i, kepada orang-orang itu. Ya, haula'i ini bisa berlaku untuk perempuan, bisa berlaku untuk laki-laki ya. Li haula'i, bagi perempuan-perempuan itu loh. Allati, yang guna ada mereka ini di depanku ini. Ini perempuan-perempuan tadi ketika mendengar lamma sami'na, ketika mendengar mereka sautaka, suara engkau, kula nuwun ya salam, tabadarna, maka mereka bergegas al-hijabah, terhadap hijabnya ya. Orang-orang ini lucu gitu loh. Begitu kamu datang kok terus langsung pasang kerudungnya. Waktu enggak ada kamu kok santai saja. Itu kenapa itu? Ada apa itu Umar? Kamu ini ada apanya sih gitu. Faqala, maka berkatalah Umar, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar agak aneh. Anta kunta ahakku an yahabnaka ya Rasulullah. Anta, engkau wahai Kanjeng Nabi, kunta, adalah engkau ahakku, lebih berhak an yahabna, untuk takut perempuan-perempuan tadi itu kepada kamu. Mestinya kan perempuan-perempuan ini lebih sungkan kepada engkau Kanjeng Nabi. Lah kok sungkannya malah kepada saya ini, bagaimana? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Tsumma aqbala, kemudian menghadap alaihinna, kepada para perempuan-perempuan Quraisy tadi itu, Umar, Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar ngomong kepada para perempuan-perempuan tadi itu, faqala, maka berkatalah Sayyidina Umar, agak sedikit jengkel ya. Ya aduwati anfusihinna, wahai para musuh diri-diri mereka, maksudnya wahai perempuan-perempuan yang menjadi musuh dirinya masing-masing. Ya, ini agak jengkel, makanya tembungnya atau redaksinya ya aduwati anfusihinna ya. Wahai orang-orang yang menjadi musuh dirinya sendiri, maksudnya atahafnani, atahafna, apakah engkau takut kalian semua ni kepadaku? Ini gimana kalian kok sungkannya malah kepadaku? Wala tahafna, dan tidak wala tahafna, dan apa itu tidak takut ya kalian semua Rasulullah, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalian ini bagaimana? Ya, aneh. Sungkannya kepada saya, bukan kepada Kanjeng Nabi. Nah, jawaban perempuan ini yang menarik itu. Kulna, menjawab perempuan-perempuan tadi itu, terus terang mereka tanpa ada ngaling-ngaling. Naam, iya, saya takut, lebih takut kamu daripada Kanjeng Nabi, wahai Umar. Kenapa? Anta, engkau aghladu, lebih apa itu, lebih kasar, kira-kira gitu ya. Aghladu itu lebih kasar, bukan hanya, jadi aghladu itu kasar tapi sedikit lah ya. Wa afadhu, dan kasar banget, lebih kasar banget itu afadhu ya. Seperti dalam Al-Qur'an tuh, walau kunta fadzan ghalidzal qalbi lan fadzu min haulik. Jadi ghalidzun itu ya kasar, masih bisa ditoleransi lah. Tapi fadzun itu galak banget itu. Kamu memang lebih kasar, lebih galak min Rasulillah, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi ini menarik. Jadi Kanjeng Nabi itu justru tidak bikin sahabat-sahabat sungkan dibanding Sayyidina Umar malah. Jadi Sayyidina Umar ini lebih galak, lebih disungkani, lebih ditakuti ketimbang Kanjeng Nabi yang jauh lebih rileks ya. Lebih enak, lebih rileks ya. Kayak Gus Mus gitu kira-kira ya. Apa lebih enak diajak ngomong, asik gitu kan. Lebih enak gitu. Sementara Sayyidina Umar ini kayak siapa ya? Ya cari sendirilah. Jadi ini menarik. Hadis ini memberikan satu gambaran. Ini terkait dengan sikap ya, dengan apa, akhlak. Jadi Kanjeng Nabi itu akhlaknya begitu rupa sehingga
membuat sahabat itu kalau berada di samping Kanjeng Nabi tidak merasa takut-takut itu. Merasa rileks, merasa tidak apa sungkan itu. Karena itu sahabat-sahabat perempuan Quraisy ini bisa ngomong bebas dengan suara yang kenceng banget. Artinya suara kenceng itu apa sih? Ya bebas, artinya tidak ada gap, tidak ada apa itu, tidak ada pembatas antara Kanjeng Nabi dengan sahabat-sahabat perempuan ini, sehingga mereka bisa ngomong bebas itu. Faqala, nah ketika perempuan-perempuan tadi ngomong seperti ini, Kanjeng Nabi menimpali. Faqala, maka berkatalah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ihan ya ibn al-Khattab." Ihan. Ini apa isim fi'il amar ya. Ihan artinya berhentilah atau menyingkirlah ya ibn al-Khattab, wahai ibn al-Khattab. Kamu diam ibn al-Khattab ya. Kamu ini memang agak disungkani panit perempuan-perempuan ini. Walladhi nafsi biyadihi. Walladhi demi Tuhan ya, nafsi yang diriku biyadihi ada di tangan Tuhan ini. Ya, ini apa sighat atau redaksi sumpah ya. Walladhi nafsi biyadihi. Malakiyaka syaitanu. Malakiya tidak ketemu engkau ka kepada engkau wahai Umar. Asyaitonu syaitan qattu sama sekali salikan dalam keadaan menempuh fajan suatu jalan suatu gang. Kalau ada demi Tuhan wahai Umar, jika ada setan ketemu engkau di suatu jalan ya, illa salaka kecuali menempuh syaitan tadi itu fajan jalan yang lain ghairu fajika selain jalanmu. Begitu kamu ini disungkani, kamu ini bukan hanya disungkani perempuan, setan pun sungkan sama kamu itu. Kalau kamu jalan, setan ketemu kamu, dia akan mencari jalan yang lain. Kata-kata Kanjeng Nabi ini sebetulnya untuk menegaskan statement perempuan-perempuan Quraisy tadi itu. Jadi ini kayak memperkuat. Iya betul, Umar ini memang menakutkan orang ini. Bahkan setan pun takut sama dia. Jadi ini Kanjeng Nabi ini kayak menimpali, memperkuat statement para perempuan-perempuan Quraisy tadi itu. Jadi ya ini hadis menunjukkan bahwa husnul khuluq ya, sikap yang baik itu menjadi ciri khas Kanjeng Nabi. Begitu baiknya akhlak Kanjeng Nabi sehingga ya sahabat-sahabat itu tidak terlalu ketakutan atau sungkan kepada Kanjeng Nabi. Ini menarik ini ya. Kontras. Saya kira jarang hadis yang menjelaskan tentang ini kan agak lebih lebih visual atau lebih nampak menjelaskan bagaimana sikap Kanjeng Nabi menghadapi para sahabatnya sampai digambarkan perempuan-perempuan ini berbicara di depan Kanjeng Nabi dengan suara yang keras ya. Bukan menandakan ketidaksopanan sebetulnya. Ini menandakan betapa mereka itu tidak ada gap dengan Kanjeng Nabi ya. Waqala dan berkata Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, su'ul khuluqi dzambun la yufar. Su'ul khuluqi, akhlak yang jelek, dzambun adalah dosa, la yufaru yang tidak bisa diampuni. Wa su'ul dzanni dan sangkaan yang buruk atau buruknya sangkaan, khati'atun adalah suatu kesalahan, tafuhu yang akan tafuhu itu artinya kayak minyak atau bau yang kemudian menebar tafuhu yang bertebaran, maksudnya kesalahan yang seperti bau yang kemudian keluar walaupun disimpan. Artinya orang itu kalau buruk sangka itu cepat atau lambat akan ketahuan. Terendus. Ya, akan terendus ya, tafuhu yang terendus ya. Jadi khati'atun adalah kesalahan, tafuhu yang seperti bau yang kemudian terendus yang
apa itu keluar ya, dan kemudian menyebar dan kemudian bisa diendus oleh orang. Jadi akhlak yang jelek itu dosa yang tak terampuni, su'udzon, buruk sangka, itu cepat atau lambat pasti akan ketahuan, pasti akan seperti bau yang walaupun disimpan lama-lama akan ketahuan itu. Ini hadis agak keras sekali sebetulnya ya, karena menyatakan akhlak yang jelek itu dosa yang enggak terampuni. Nah, ini terakhir hadis tentang akhlak. Waqala, dan berkata Kanjeng Nabi alaihi salam, "Innal 'abda, sesungguhnya seorang hamba, la yabluhu, sesungguhnya seseorang hamba la yabluhu, pasti akan sampai ya. Tentu akan sampai ya. Min su'i khuluqihi, dari akhlak jeleknya hamba tadi itu, asfaru, tingkatan paling rendah dari neraka jahanam." Ini hadis banyak banget ya tentang akhlak-akhlak, tentang akhlak ini. Ada dua halaman di kitab Ihya ini, yang kalau kita hitung ada puluhan ini hadis mengenai soal husnul khuluq ini ya. Yang mestinya kita sekarang, karena hadis-hadis mengenai akhlak ini, jadi gini, salah satu hadis itu kan banyak ya, ya ribuan lah. Saking banyaknya, maka ada hadis-hadis yang entah karena apa, karena proses sosial tertentu, tiba-tiba itu tersembunyi atau tidak pernah dikutip atau tidak pernah dinyatakan kepada publik itu. Sama lah dengan Quran kan, ada ayat-ayat itu yang presentasi kutipannya di mulut para dai itu mungkin berlebihan, overquoted ya, terlalu sering dikutip, sementara ada ayat lain yang sebetulnya penting tapi nggak pernah dikutip itu. Nah, begitu juga hadis, ada hadis-hadis yang overquoted, ada hadis yang sering kali dikutip oleh para dai, tetapi ada hadis yang sebetulnya artinya itu penting sekali tapi sama sekali atau jarang dikutip oleh orang, bahkan jarang kita dengar. Saya kira hadis-hadis mengenai akhlak ini jarang kita dengar, terutama hadis yang termuat di dalam bagian kitab Ihya yang di sini ini. Setahu saya kok saya jarang itu. Kalau saya, setahu saya orang khutbah juga jarang ngutip ini ya. Para penceramah di radio atau di YouTube yang sejauh yang saya dengarkan gitu, itu juga jarang ngutip hadis-hadis ini. Jadi marilah ya, kalau di sini ada penceramah di sini, marilah kita mencoba untuk menghidupkan hadis-hadis yang sebetulnya layak didengar oleh masyarakat, supaya jangan sampai publik itu didominasi pendengaran mereka oleh hadis-hadis yang ya, hadis-hadis yang dikutip tanpa mengaitkan dengan konteks tertentu, misalnya hadis-hadis yang misalnya menganjurkan apa sikap galak misalnya atau keras ya, tanpa harus melihat konteksnya misalnya, itu kan bisa juga sehingga akhirnya menimbulkan salah persepsi. Sementara ada hadis-hadis yang berisi ajaran yang universal, yang berlaku untuk semua keadaan dan bisa dipakai oleh siapa saja, termasuk oleh orang non-muslim ya. Hadis-hadis di dalam kitab Ihya yang di sini ini tentang akhlak yang baik, ini saya kira hadis universal yang bisa dikutip oleh siapa saja ya. Nah, sekarang selesai hadis, sekarang al-athar. Al-athar artinya adalah kutipan-kutipan tapi bukan berasal dari Kanjeng Nabi ya, tetapi dari entah dari ulama, dari tabi'in, dari para ahli tasawuf atau para filosof dan seterusnya. Al-athar, ay hadhihi al-athar. Qala, berkata Ibnu Luqman al-Hakimi, Ibnu Luqman al-Hakim ya.
li abihi kepada bapaknya Ibnu Luqman Al-Hakim alias Luqman Al-Hakim ya. Jadi anaknya Luqman Al-Hakim ini salah satu tokoh yang seringkali dikutip di dalam kitab-kitab tasawuf karena dianggap sebagai sumber ajaran-ajaran kebijaksanaan, wisdom ya. Ada yang mengatakan ini seorang nabi, ada yang mengatakan seorang wali, ada yang mengatakan ya nabi atau ada yang mengatakan seorang al-hakim ya. Jadi anaknya Luqman al-Hakim yang ini juga disebutkan dalam Al-Quran ya, berkata kepada bapaknya, ya abati, wahai bapakku, ayyul khisali minal insani, ayyul khisali sifat-sifat apakah ya, ayyul khisali sifat-sifat yang mana minal insani dari manusia, khairun adalah lebih baik ya. Apa sifat manusia yang terbaik? Ini tanya anaknya Luqman al-Hakim kepada bapaknya. Kemudian bapaknya menjawab, qala, berkata Luqman al-Hakim, perkara terbaik dari manusia adalah pertama ad-dinu, agama. Ad-dinu, agama. Bacanya ad-dinu, kalau dibaca ad-dainu menjadi utang, lain. Hati-hati bacanya ya. Ad-dinu, ya agama, bukan ad-dainu. Kalau dibaca ad-dainu jadi utang nanti. Nanti menjadi maknanya, apa perkara yang lebih baik pada manusia adalah hutang. Bukan begitu. Hati-hati ya. Ad-dinu adalah agama. Qala, bertanya kembali anaknya Luqman al-Hakim ya. Fa'idha kanat ithnataini. Fa'idha kanat, maka jika ada al-khisol, sifat-sifat tadi itu, ithnataini, jika ada dua bagaimana? Tadi kan tanyanya, satu perkara yang terbaik pada manusia itu apa? Ya. Kata Luqman, bapaknya tadi, Luqman al-Hakim, agama. Nah, kalau dua perkara yang terbaik pada manusia apa? Qala, berkatalah Luqman al-Hakim, ad-dinu wal malu, ya. Agama wal malu dan harta. Nah, jadi agama dan harta itu dua hal yang terbaik pada manusia. Dikejar lagi oleh anaknya, qala, bertanya anaknya tadi itu, fa idza kanat, maka jika ada al-khisal tadi itu thalathan, tiga. Sekarang kalau tiga perkara yang terbaik pada manusia apa? Qala, berkata Luqman al-Hakim, ad-dinu, agama, wal malu dan harta, wal haya'u dan sikap malu ya. Jadi agama, harta dan rasa malu ya. Isin ya. Dikejar lagi, qala, berkata bertanya anaknya Luqman al-Hakim, fa idza kanat, maka jika ada perkara tadi itu arba'an, empat. Kalau empat perkara yang terbaik yang ada pada manusia apa? Yang seharusnya ada pada manusia apa? Qala, berkata Luqman al-Hakim, ad-dinu wal malu wal haya'u wa husnul khuluqi, dan akhlak yang baik ya. Jadi itulah empat perkara yang terbaik pada manusia. Qala, masih dikejar lagi, qala, berkatalah anaknya Luqman al-Hakim, fa idza kanat khamsan, fa idza kanat, maka jika ada al-khisal, sifat-sifat tadi khamsan, lima. Kalau lima, qala, berkata Luqman al-Hakim, ad-dinu wal malu wal haya'u wa husnul khuluqi wassaha'u, dan sikap dermawan atau apa? Apa? Ya, dermawan. Apa namanya? Apa bahasa Betawinya itu? Kebalikan dari medit itu. Loman, loman kan bahasa Jawa ya. Wasakhau dan apa? Royal, royal. Wasakhau dan ya dermawan ya, murah hati ya, murah hati ya, murah hati. Itulah lima perkara itu ya, agama, harta, rasa malu, akhlak yang baik, dan royal atau dermawan ya, murah hati.
Nah, masih dikejar lagi. Qala bertanya anaknya tadi, fa idza kanat sittan. Jika ada al-khisal tadi sittan 6. Kalau 6 gimana, Bapak? Qala berkatalah Luqman al-Hakim, "Ya bunayya," ya. "Ya bunayya," wahai anakku, ya. Itu juga banyaknya, bacanya harus hati-hati. Bacanya ya bunayya. Kalau Anda baca ya baniya, artinya wahai anak-anakku dalam bentuk jamak, itu lain lagi, ya. Ya bunayya maksudnya wahai anak kecilku, ya. Wahai anak kecilku, idza stama'at, ketika berkumpul fihi pada al-insan, manusia tadi, al-khamsu khisalin, ya, ada 5 perkara, ya. Kalau pada seseorang terkumpul 5 sifat, ya, fahuwa naqiyun taqiyun, ya. Fahia fahuwa, maka orang tadi, al-insan tadi itu, ya, naqiyun adalah orang yang bersih, taqiyun orang yang takwa. Walillahi, dan bagi Allah, orang seperti itu tadi, waliyun adalah seorang wali. Udah, kamu gak usah nanya banyak-banyak. Kalau ada orang punya 5 saja tadi itu, ya, gak usah 6, 5 tadi itu loh, ya. 5 perkara, 5 sifat tadi itu bisa dikerjakan semua oleh seseorang, maka orang seperti itu sudah menjadi walinya Gusti Allah. Wa minasyaitani, dan dari syaitan, bariyun, dia terbebas, ya. Bariyun, terbebas. Udah, pokoknya kalau enggak usah nanya banyak-banyak, 5 saja itu sudah jadi wali orang itu. Jadi orang punya agama, punya harta, punya rasa malu, akhlak yang baik, dan dermawan. Udah selesai itu. Itu ormas Islam kayak NU selesai udah. Kalau punya anggota seperti ini, ya, beres itu, enggak ada masalah itu, ya. Udah punya harta, punya agama, punya rasa malu, akhlak yang baik, dermawan lagi. Udah wali dia. Ini kalau 5 punya 5 ini wali dia. Dan terbebas dari setan. Ini adalah petuah dari Luqman al-Hakim, ya, seorang bijak dari era sebelum Kanjeng Nabi, ya, Luqman al-Hakim. Waqala, dan berkata, ini juga termasuk kategorinya al-athar atau pendapat dari para ulama, ya. Waqala, dan berkata al-Hasanu, Imam Hasan al-Basri, ya. Dalam kitab-kitab tasawuf, kalau ada kata al-Hasan tanpa ada keterangan apapun, idza utliqal Hasan di dalam kitab tasawuf, ya, maka artinya adalah Hasan al-Basri. Udah pasti itu, ya. Bukan Hasan bin Ali, apa anaknya Sayyidina Ali, atau Hussein. Ya, Hasan Hussein atau Hasan yang lain, enggak. Pokoknya kalau ada Hasan di dalam kitab tasawuf, maka artinya adalah Al-Hasan al-Basri. Nah, kata Al-Hasan al-Basri, man sa'a khuluquhu 'adzuba nafsuhu, ya. A'adzaba nafsuhu. Man sa'a khuluquhu 'adzaba nafsuhu. Man, barang siapa, sa'a, yang jelek khuluquhu, akhlaknya orang tadi itu, man tadi itu, maka 'adzaba, orang itu sama dengan menyiksa nafsahu terhadap dirinya orang tadi itu. Orang kalau akhlaknya baik, tersiksa pasti. Dirinya tersiksa, orang-orang lain yang ada di sekitarnya juga tersiksa. Itu kalau orang akhlaknya jelek, ya. Makanya Kanjeng Nabi dalam hadis sebelumnya tadi menegaskan bahwa walaupun ibadah seseorang itu bagus, ya, tetapi kalau sikap sosialnya itu jelek, itu yang menyiksa orang banyak. Karena itu la khairu fiha, itu kata-kata Kanjeng Nabi itu. Perempuan yang puasa siang, qiyamul lail, malam hari, ibadahnya luar biasa, tetapi dia tidak punya akhlak yang baik, menyakiti tetangganya, la khairu fiha, hiya min ahlin nar, ya. Jadi
apa, orang yang akhlaknya jelek itu menyiksa dirinya sendiri, tapi karena itu juga langsung dengan sendirinya menyiksa orang lain juga. Waqala, dan berkata Anas ibn Malikin, Anas ibn Malik ya. Ini kata sahabat Anas bin Malik ya. Sorry, ini bukan sahabat tapi Imam Anas bin Malik ya. Sorry, sahabat ini ya, sahabat ya. Waqala, dan berkata Anas ibn Malikin, Anas bin Malik, sahabat. Tapi dia berkata bukan sebagai hadis tapi sebagai kata-kata beliau sendiri. Innal abda la yabluhu bi husni khuluqihi a'la darajatin fil jannati wa huwa ghairu abidin. Innal abda, sesungguhnya seorang hamba la yabluhu, tentu akan mencapai bi husni khuluqihi, dengan akhlak baiknya hamba tadi itu, a'la darajatin, derajat yang tertinggi, fil jannati, dalam surga, wa huwa, orang tadi itu, dalam keadaan orang tadi itu, ghairu abidin, bukan ahli ibadah, maksudnya ibadah sunnah ya, bukan ibadah wajib. Jadi kalau disebut di sini ghairu abidin, itu maksudnya orang yang bukan dikenal sebagai ahli ibadah yang ibadah sunnah ya, bukan ibadah wajib. Kalau ibadah wajib ya, ya itu dengan sendirinya itu merupakan keharusan. Tetapi kalau disebut ghairu abidin di sini artinya adalah bukan orang yang dikenal sebagai orang ahli ibadah, ibadah sunnah ya. Ya. Jadi orang-orang yang biasa-biasa aja ibadahnya ya pas-pasan gitu, tapi karena akhlaknya baik mencapai tingkat yang tertinggi. Wa yabluhu, dan mencapai orang tadi itu, bisu'i khuluqihi, dengan akhlak jeleknya orang tadi itu hamba, asfala darakin, tingkatan terendah, fi jahannama, di dalam neraka jahannam, wa huwa, dalam keadaan hamba tadi itu, abidun, dikenal sebagai ahli ibadah. Ahli ibadah akhlaknya jelek, ada di neraka terendah, orang ibadahnya pas-pasan, tetapi karena akhlaknya bagus, sampai di tingkat yang tertinggi di surga. Kalau sudah begini itu, masa orang masih kurang percaya sih bahwa Islam itu menekankan pentingnya kesalehan sosial gitu loh, ya kan? Kurang apa lagi? Ini hadis-hadis yang berbicara seperti ini banyak. Ya, hadis tadi sudah. Sekarang ini adalah kata-kata dari sahabat Anas bin Malik ya. Jadi masih kurang percaya apa lagi orang Islam itu? Ya, betapa pentingnya akhlak di atas ibadah sunnah biasa yang terlalu banyak ya. Jadi kira-kira pesannya apa, kata-kata dari sahabat Anas bin Malik ini, udahlah orang Islam itu tidak usah terlalu banyak ibadah sunnah, biasa sedeng-sedeng saja, sholat fardu plus sholat rawatib secukupnya, nggak usah sholat qiyamul lail sampai batuknya hitam semua misalnya, sampai duhanya banyak banget ya, tapi tanpa memperhatikan akhlak yang baik ya. Tentu saja kalau bisa dua-duanya bagus, tetapi kalau disuruh milih antara dua itu, orang yang ibadahnya pas-pasan akhlaknya bagus dengan orang yang ibadahnya luar biasa tetapi akhlaknya pas-pasan, itu jauh lebih baik yang pertama itu. Nih, menurut saya udah cukup banyak penegasan tentang pentingnya kesalehan sosial, bahwa itu penting, itu banyak banget ya. Kebangetan kalau orang Islam masih nggak percaya ini ya, karena kan sampai sekarang sebetulnya masih persepsinya orang kan, orang kalau kelihatan ibadahnya itu keren, itu kan di mata publik seolah-olah nilai keagamannya lebih tinggi daripada orang yang ibadahnya pas-pasan tetapi dia punya sikap yang baik. Itu dalam ekonomi ibadah itu ya, dalam ekonomi keumatan itu seolah-olah dianggap yang ini, yang beribadah banyak ini, itu seolah-olah timbangannya itu lebih berat di mata umat daripada yang orang yang ibadahnya pas-pasan tetapi sikap sosialnya baik gitu. Nah itu justru berlawanan dengan ajaran dasar dalam Islam seperti ditegaskan dalam hadis, dalam athar ini.
Waqala dan berkata Yahya ibn Mu'adzin, ya, Yahya bin Mu'adz, seorang tabi'in, ya, fi sa'atil akhlaqi kunuzul arzaqi, fi sa'atil akhlaqi, di dalam akhlak yang apa ya, akhlak yang di dalam perilaku yang dalam bahasa pesantrennya itu lombo. Apa lombo itu? Apa lapang dada, tidak mudah marah, mudah memaafkan, itu sa'atul akhlak, ya. Akhlak yang terangnya yang menandakan lapang dada, fi sa'atil akhlaki, di dalam akhlak yang lapang, ya. Legowo, ya, bahasa Jawanya mungkin bagus itu legowo. Kunuzul arzaki, ada gudang rezeki yang banyak sekali, ya. Jadi sikap lapang dada yang apa, yang legowo itu sumber rezeki itu pas saat ini itu, ya. Kunuzul arzak. Saya kira ini bisa dibuktikan oleh banyak pengalaman, saya kira. Orang-orang yang punya kemampuan lobby luar biasa, ya, itu biasanya jauh lebih cepat kaya daripada orang yang ya kan? Orang yang pinter lobby itu kan harus punya satu akhlak, ya. Supel, pergaulannya bagus, ngomongnya enak, meyakinkan orang, kadang-kadang dobos, kan? ya kan? ya, itu kemampuan lobby itu adalah sumber rezeki yang banyak, kira-kira begitu. Daripada orang yang ilmunya tinggi sekali, ya, wah, pinter banget, tapi nggak punya kemampuan lobby, miskin, ya. Ya, jadi sa'atul akhlaq kunuzul arzak, ya. Sa'atul akhlaq kunuzul arzak, ini bisa jadi kutipan bagus di kaos ini, apa, di t-shirt ini. Sa'atul akhlaq kunuzul arzak, ya. Akhlak yang lapang, yang legowo, itu sumber rezeki, ya. Ini kata Yahya bin Mu'ad, saya kira benar itu. Waqala dan berkata Wahb ibn Munabbihin, Wahab ibn Munabbih, mathalus sayyi'il khuluki kamathalil fakharatil maksurati, ya. Mathalul sayyi'il khuluki, ya. Ini seorang apa itu, seorang tabi'in. Mathalus sayyi'il khuluki, contoh atau permisalan orang yang akhlaknya jelek adalah kamathalil fakharati, seperti tembikar. Apa tembikar itu? Ya, itu sesuatu yang keramik, ya, keramik, tembikar. Al fakharati keramik, al maksurati yang pecah, ya. Orang yang akhlaknya bagus, jelek, itu seperti keramik yang pecah. Ya, memang bagus, cuma pecah, apa gunanya? Orang nggak mau pakai itu. Nah, karena sudah jadi keramik, pecah, la turqa'u atau la turqa'u, ya, la turqa'u, yang tidak bisa dijahit, ya, ya, keramik masa gimana jahit? Tetap aja dilem, tetap kelihatan itu adalah buat-buatan, artifisial, tidak asli gitu. Jadi nggak bisa dijahit juga, wala tu'adu, tidak bisa dikembalikan tinan sebagai lempung, sebagai tanah, ya. Karena sudah jadi keramik, dikembalikan jadi tanah nggak bisa, dijahit juga nggak bisa. Jadi apa? Nanggung banget orang yang akhlaknya jelek itu, ya. Seperti keramik yang pecah, ya. Nggak bisa dipakai. Kalau di pondok dulu seperti Quran bodol, ya. Quran yang terpisah-pisah dari apa jilidannya itu loh, dibaca nggak bisa, ya. Mau dibuang-buang juga nggak enak karena Quran, kan. Jadi akhirnya ditaruh di atas almari atau di atas loteng gitu, kan, ya. Jadi seperti Quran yang jilidannya rusak, ya. Dibaca nggak bisa, dibuang juga nggak boleh, kan. Jadi nanggung, ngewoi kalau bahasa Jawanya itu. Waqala dan berkata Al-Fudailu, sahabat Fudail yang terkenal karena dulunya orangnya ini kayak kisahnya sahabat Fudail ini bin Iyad, itu persis seperti
Sunan Kalijogo. Ya. Karena dulunya ini sahabat yang punya masa kelam, ya. Dulunya penjahat, pencuri, tapi kemudian tobat, setelah itu kemudian menjadi seorang yang dikenal sebagai salah satu tokoh awal di dalam gerakan zuhud atau tasawuf. Ini salah satu tokoh penting ya di dalam perkembangan tasawuf. Ada beberapa tokoh dalam sejarah Islam, salah satunya adalah Fudhal bin Iyad. Persis seperti ceritanya Ibrahim bin Adham, ya. Ibrahim bin Adham juga sama kan, anak dia seorang raja, kisahnya seperti Siddhartha Gautama, ya. Seorang raja yang kemudian meninggalkan dunia kerajaannya dan kemudian sejarah Islam itu orang yang kisahnya seperti Sunan Kalijogo dan semacam itu banyak banget. Fudhal bin Iyad, Ibrahim bin Adham, dan yang lain-lain. Jadi ini kayak, dan juga di dalam kisah mistik Kristen itu juga sama. Jadi rupanya ini kisah yang kita jumpai dalam berbagai agama. Dalam Buddha, kisah Siddhartha Gautama sendiri juga sama ya. Orang yang dulunya itu hidup sebagai orang yang apa, bergulut dengan dunia atau dalam kegelapan ya, kemudian tobat. Setelah dia tobat, kemudian menjadi tokoh sufi ya. Itu salah satunya adalah ini, Fudhal bin Iyad. Nah, kata Fudhal ini, la'an yashabani fazirun hasanul khuluki ahabbu ilayya min an yashabani adimun abidun sayyul khuluki. Ini kata-kata ini agak sama isinya dengan kata sahabat tadi, Anas bin Malik ya. La'an yashaba, sungguh menemani ku kepadaku fazirun, seorang yang jahat. Ya, aku ditemani seorang jahat. Fazirun itu ya orang yang jahat, orang yang lalim. Ya, tetapi hasanul khuluki, yang akhlaknya baik ya. Ini gimana ini? Jahat tapi akhlaknya baik. Maksudnya gimana ya? Apa? Ya mungkin jahat dalam pengertian dia ini mungkin ibadahnya tidak terlalu baik mungkin ya, atau fasik, ibadahnya tidak tertib misalnya, tetapi dia punya akhlak yang, jadi di sini kata fajirun, karena kan kata fajirun itu jahat, tapi kalau jahat secara sosial kepada orang sekitar itu kan tidak, akhlaknya tidak baik. Karena itu kata fajirun yang disifati dengan hasanul khuluki itu maknanya orang yang fajir dalam pengertian kualitas ibadahnya, tapi dia akhlaknya bagus ya. Nah, aku ditemani orang seperti itu, ahabu, lebih senang ya, lebih suka ilayya kepadaku, min an yashaba, daripada menemaniku kepadaku, abidun, seorang ahli ibadah. Makanya kebalikan fazirun, abidun. Jadi fazirun tadi maknanya adalah orang yang bukan ahli ibadah ya. Sayyul khuluki, yang apa? Jelek akhlaknya. Ya, milih mana? Orang ibadahnya jelek tetapi akhlaknya bagus, lebih suka saya ditemani orang seperti itu daripada ibadahnya bagus tetapi akhlaknya jelek. Karena kalau untuk pertemanan itu kan yang penting bukan ibadah. Ya kan? Kalau pertemanan itu kan kamu enak gak diajak sebagai teman gitu kan? Dan ada orang yang menjadi teman itu enak walaupun mungkin ibadahnya kurang terlalu bagus gitu ya. Jadi karena ini pertemanan, ini pertemanan ini. Kalau urusan pertemanan, saya lebih suka, ini kata sahabat Fudhal, kalau urusan pertemanan, saya lebih suka ditemani orang yang asik diajak sebagai teman, ya, diajak ngobrol. Meskipun dia mungkin gak bagus ibadahnya. Daripada saya ditemani orang yang ibadah ya, batuknya hitam tapi diajak ngomong gak asik gitu ya. Diajak ngomong bola gak bisa. Dia gak ngeh, diajak ngomong soal perkembangan politik juga gak ngerti. Jadi gak bisa ngomong, ya gak enak. Ini pertemanan kok kan. Ya kalau urusan pertemanan
lebih, saya lebih suka berteman dengan orang yang enak diajak berteman. Ini kata sahabat Fudhal bin Iyad ya. Wasahiba, dan menemani ya, Ibnul Mubaraki Abdullah ibn Al-Mubarak ya. Ini salah satu tokoh penting juga di dalam sejarah tasawuf juga ya, Abdullah bin Mubarak. Menemani Abdullah bin Al-Mubarak, rajulan seseorang sayyi al-khuluki yang jelek akhlaknya ya. Ini seorang tabi'in ya. Fi safarin, di dalam suatu perjalanan, fakana maka adalah ya, menyabar-nyabarkan ya, maka yahtamilu bersabar Ibnu Mubarak tadi itu minhu, dari seorang rajul tadi itu. Jadi ini Abdullah bin Mubarak ya pernah berteman dengan seorang laki-laki yang akhlaknya jelek dalam sebuah perjalanan ya, tapi dia tetap sabar ya, dia nggak protes, nggak apa, dia sabar sabarkanlah ya. dia betah-betahkan itu yahtamilu ya, wayudari, dan mencoba mengikuti Abdullah bin Mubarak tadi itu, hi kepada rajul tadi itu. Jadi selama perjalanan dia betah-betahkan dan dia coba ikuti cara perilakunya dan segala macam. Jadi dia tidak mencoba untuk protes. Tetapi falamma faraqa, maka ketika berpisah Ibnul Mubarak tadi itu hu kepada rajul tadi itu, baka, menangis dia. Jadi ketika berpisah dia nangis. Aneh, ini orang enggak menarik, enggak menyenangkan sebagai teman, tapi begitu dia berpisah dengan orang tadi itu dia nangis. Faqila, maka ditanyakan lahu kepada Abdullah bin Al-Mubarak tadi itu, fi dzalika, tentang sikapnya yang tadi itu, kenapa kok kamu nangis? Faqala, maka menjawab Ibnu Mubarak, bakaituhu rahmatan lahu, faraktuhu wa khuluquhu ma'ahu lam yufarikhu. Bakaitu, menangisi aku hu kepada seorang tadi itu, rahmatan, karena kasihan lahu, bagi laki-laki tadi, bagi rajul tadi itu, aku kasihan sama dia. Kenapa kasihan? Faraktu, berpisah aku hu dengan rajul tadi itu ya. Wa khuluquhu, dalam keadaan akhlaknya rajul tadi itu ya. Aku berpisah dengan dia, aku pisah. Tapi akhlaknya dia, ma'ahu, bersama dia enggak pernah pisah. Jadi aku nangis karena aku bisa berpisah dengan dia, tapi akhlaknya dia enggak bisa berpisah dengan dia, makanya aku nangis, kasihan sama dia itu. Lam yufarikhu, tidak bisa berpisah akhlaknya tadi itu kepada rajul ya. Jadi kasihan ya. Saya kasihan karena akhlaknya menetap permanen bersama dia sampai kapanpun, kasihan dia itu. Saya teruskan ya. Waqala, dan berkata Al-Junaidu, Imam Al-Junaid ya. Ini juga tokoh tasawuf juga. Jadi ini al-athar ya, kutipan-kutipan yang berasal dari sahabat, dari para tabi'in, daripada imam-imam mutasawwifin yang awal ya. Salah satunya Imam Junaid. Kata Imam Junaid begini. Ini imam yang menjadi kiblat Nahdlatul Ulama dalam bidang tasawuf selain Al-Ghazali ya. Kata Imam Junaid, arba'un tarfa'ul 'abda ila a'la darajati wa in qalla 'amaluhu wa ilmuhu. Arba'un, ada 4 perkara ya, 4 sifat tarfa'u, yang bisa mengangkat al-'abda, kepada seorang hamba, ila a'la darajati, kepada derajat yang paling tinggi, wa in qalla, senajan atau walaupun sedikit, il amaluhu, amalnya al-abad tadi itu, wa ilmuhu, dan ilmunya hamba tadi itu. 4 perkara yang mengangkat derajat seorang hamba, walaupun ilmunya sedikit, amalnya pas-pasan ya. Pertama al-khilmu, sifat khilmu, sabar.
saya sudah terangkan dalam pertemuan yang lalu, al-khilmu itu sabar bukan dalam pengertian as-sabru, ya. Ada beda antara as-sabru dan khilmu. As-sabru itu adalah sabar atas bencana atau sesuatu yang menimpa diri kita. Tetapi al-khilmu itu sabar atas kelakuan-kelakuan menjengkelkan yang ada pada orang lain. Itu namanya al-khilmu. Jadi al-khilmu itu sabarnya orang yang tingkatannya lebih tinggi menghadapi tindakan atau perilaku yang kurang menyenangkan dari orang-orang yang ada di atas, di bawahnya. Itu namanya al-khilmu, ya. Karena itu salah satu sifat Allah itu al-halim. Al-halim itu artinya adalah orang yang makomnya lebih tinggi, kemudian ada orang di bawahnya yang menjengkelkan, yang menyinyiri dia atau apalah, pokoknya memperlakukan secara tidak menyenangkan, tapi dia maafkan saja. Karena kalau dia melayani orang itu, dia akan derajatnya akan turun. Itu namanya al-khilmu. Jadi al-khilmu dengan as-sabru itu beda, ya. As-sabru itu kamu kena penyakit, ya, sabar. Nah, itu as-sabru. Tetapi kalau kamu menghadapi orang yang jengkelin, terus kamu tidak balas, ya, nah itu namanya al-khilmu. Itu namanya al-khilmu, ya. Al-khilmu sabar terhadap kelakuan jelek orang lain. Itu namanya al-khilmu, ya. Wattawadu'u dan rendah hati. Andab asor, ya, rendah hati. Wassakha'u dan dermawan. Wahusnul khuluki dan akhlak yang baik. Akhlak yang baik, wahua akhlak yang baik adalah kamalul imani, kesempurnaan iman. Gitu. Ini kata Imam Junaid, ya. Orang yang amalnya pas-pasan, ilmunya pas-pasan, tapi kalau punya empat perkara ini, itu terkompensasi lah, ya. Jadi mending udah ilmunya pas-pasan, amalnya pas-pasan, nggak punya ini semua, udahlah selesai udah. Ya. Jadi minimal kalau kita ilmunya kurang, amalnya kurang, itu cobalah kompensasi dengan empat perkara ini, ya. Minimal dengan husnul khuluq, dengan akhlak yang baik. Sudah 9:30, saya kira cukup, ya, pengajian ikhya pada malam hari ini. Sudah cukup banyak, dapat satu halaman, lumayan. Biasanya kalau saya kopdar hanya dapat 3 kalimat kadang-kadang, ya. Malam ini dapat satu halaman, lumayan, alhamdulillah. Dan ya, pesannya adalah jelas, ya, akhlak yang baik itu nilainya tinggi banget, harus menjadi prioritas umat Islam sekarang. Apalagi saya jadi ingat bukunya Kang Jalal, dahulukan akhlak sebelum fikih. Pernah baca buku itu enggak? Ya, dahulukan akhlak sebelum fikih, karena Kang Jalal menulis buku itu kalau enggak salah mungkin sekitar tahun 90-an kalau tidak salah, ya. Latarnya adalah, ya, dia heran melihat gejala akhir-akhir ini. Anak-anak muda yang semangat keagamaannya tinggi sekali, semangat menjadi seorang muslim, ya, hijrah kalau bahasa sekarang, kan, anak-anak muda yang hijrah itu. Tapi setelah mereka menjadi semangat beragama, kok tiba-tiba kehilangan simpati kepada orang lain, tiba-tiba menjadi tidak menarik secara social attitude-nya, dari segi sikap-sikap sosialnya, ya. Kok saya jadi heran, kenapa kok gejala seperti itu ternyata bukan gejala saat ini saja, ya. Pada zaman Nabi pun juga ada gejala itu, seperti dilaporkan dalam hadis yang saya baca minggu yang lalu tentang seorang perempuan yang dikeluhkan oleh para sahabat karena amalnya baik, tetapi agamanya keren, tetapi akhlaknya jelek, gitu. Jadi gejala orang antusias beragama, tetapi mungkin karena kekurangan ilmu sehingga akhlaknya kurang, ya.
sedikit-sedikit tanya, kamu muslim nggak? Misalnya kalau dalam percakapan sosial kan, begitu beda pendapat sama orang lain, kamu agamanya apa? Kamu muslim nggak? Itu kan jengkelin kan? Judgmental, mudah menghakimi orang lain, itu, nah, sikap menghakimi orang lain itu dilarang Quran. Quran itu dengan tegas mengatakan fala tuzakku anfusakum. Jangan meninggikan standing moral kamu sambil merendahkan standing atau kedudukan moral orang lain, sehingga karena kamu merasa derajat moral kamu lebih tinggi, kamu merasa punya hak untuk menghakimi orang lain. Itu namanya fala tuzakku anfusakum. Jangan meninggikan diri kalian dari sudut status moral sehingga kamu punya hak untuk menghakimi orang lain. Itu makna fala tuzakku anfusakum, ya. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanih tada. Itu kata apa firman Allah itu. Allah lah yang tahu siapa orang yang punya standing moral yang lebih tinggi. Huwa a'lam. Jadi, nah, orang yang suka menghakimi orang lain itu kan itu enggak menarik. Dalam pergaulan sosial, kalau kita merasa diri kita itu lebih suci itu kan pasti enggak menarik kan? Enggak menarik lah, ya. Ya, kamu itu boleh menjadi orang baik, tapi kalau merasa lebih baik daripada orang lain, begitu sudah ada perasaan seperti itu pasti cepat atau lambat itu akan menimbulkan tindakan-tindakan pada diri kamu yang membuat orang lain jengkel. Pasti itu, cepat atau lambat itu menimbulkan reaksi orang lain menjadi gak menarik. Itu yang, ya itu tadi, tidak ada saatul akhlak membuat akhlaknya gak lombong, gak legowo, gak luas, sehingga gak menarik buat orang lain. Nah, orang semacam ini sebetulnya ya gak sesuai dengan ihya lah, kira-kira gitulah ya, gak sesuai dengan ihya sebetulnya, gak menarik. Jadi ada orang sekarang gejala orang-orang yang menjadi baik secara agama tanda kutip tetapi tidak menarik secara sosial. Itu gak benar itu. Jelas gak benar. Gak benar menurut ajaran Islam, gak benar menurut hadis, gak benar menurut al-athar tadi itu. Jelas gak benar, ya. Jelas salah itu, ya. Jelas salah. Jadi itu tidak dikehendaki oleh Islam. Jadi orang itu berakhlak yang baik itu nilainya itu justru dihargai lebih tinggi daripada menjadi ahli ibadah, maksudnya ibadah sunnah ya. Jadi menjadi itu nilainya lebih tinggi daripada ahli ibadah itu. Dan saya heran kenapa. Nah, hadis seperti ini yang menurut saya kok kurang banyak diekspos kepada publik ini. Ya. Makanya perlu mempopulerkan hadis-hadis seperti ini supaya ya mungkin salah satunya dibuat status, dibuat kutipan atau enggak benar. Menurut saya salah satu problem umat Islam sekarang adalah terjadi imbalance atau ketidakseimbangan mengenai hadis-hadis yang diekspos ke umat. Ada hadis-hadis tertentu yang overexpose, ada hadis-hadis yang mestinya diekspos tapi tidak terekspos. Nah, menurut saya hadis-hadis di dalam kitab Ihya yang ini mengenai akhlak ini itu menurut saya underexpose, kurang banyak diungkap, kurang banyak dijelaskan ke publik, ya, kurang banyak diungkapkan oleh para dai, didominasi oleh hadis-hadis lain yang menurut saya nggak terlalu, ya hadis itu semua penting, tetapi kalau overexpose itu menjadi tidak seimbang karena kemudian pengetahuan umat tentang ajaran Kanjeng Nabi itu menjadi nggak berimbang, ya. Padahal jangan-jangan pada zaman Kanjeng Nabi dulu, jangan-jangan ya hadis seperti ini yang justru lebih dominan di dalam proses sosial historis masyarakat
Islam saat ini ya, karena suatu konteks kesejarahan tertentu, tiba-tiba hadis yang dulunya pada zaman Nabi itu populer, tiba-tiba hilang itu, ya, nggak terekspos, nggak terungkap kepada publik itu. Terutama hadis tadi itu loh, soal kontras antara Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Umar itu menurut saya menarik sekali itu, ya. Sayyidina Umar, Kanjeng Nabi yang punya watak berbeda, dan itu buat saya kisah semacam ini menurut saya kisah yang penting dikatakan kepada umat Islam supaya husnul khuluq, ya, kesalehan sosial itu menempati posisi yang selayaknya, ya. Tidak seperti sekarang yang dianggap kesalehan sosial itu bonus saja, seolah-olah bonus saja. Yang penting itu menjadi ahli ibadah. Kalau kamu akhlaknya baik, ya alhamdulillah. Kalau enggak apa-apa. Itu kan kira-kira persepsi sekarang kan yang kita lihat, ya, seolah-olah begitu, ya. Jadi akhlak yang baik itu kayak bonus, tetapi yang penting bukan itu. Jadi bukan prioritas itu. Padahal kalau kita lihat tadi bukan begitu. Saya kira sekian saja ngaji kita pada malam hari ini, dan karena saya lagi capek, jadi nggak usah tanya jawab, ya. Kita tutup saja. Sampai ketemu bulan September. Insya Allah kita akan menyelenggarakan ngaji ikhya sekali lagi di sini, di Masjid An-Nadhdhah. Silakan kalau yang punya waktu datang. Mari kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong sampahnya.